Hello. Mangboi. Oi. Tu hi, akiphon lai tah hi ana. Tuni lha chu Jeremiah khu Bible chang ngai tah lhamonna thuchang khat ahol in tin eisim san te mang jong sim a cha chung kipan in tin. Ta chu hita sei chu. Akou ho ahung lou vang chu, amaho ahung lou tah tah jeh chun na. Akikou ho ahung lou phat hin. Nu nao chapang le meithai hon kap pumin eibel uvin na. Hoilang kasuh diu tam tin akap uvin. Atahsan ahung um tah jeh le, nu nao chapang ho kana jeh a chu ken kakijah mo sah thei tapon. Atia, kaden lungmon um dan dan chu. Tuhin eikou a akap ma, ading lha jeng in na, an ne lou ti don louvin nu nao chapang hon kei eikou tauve. Kakou ho hung lou jeh chun, apu nauvin nasatah in kei komin le bel uvin. Ken amaho kana sang lou thei kahipon, ataonau kasan ding. Ahivang kakou a hung lou ho chu ding jou lou diu ahi. Henge, kipa um e. Hanu, kaden, gasei o, Tamot bunga nute taokhomna ma hong chan ahin doh o, ata chan sei o, ajou teng le, a Pathen u hin, Chinkholam teni thusei ajou ve ati diu ahi, ati uva, khu le pan gam u ta chu, mi hi le thangtom gam ahi nam. Ai, Pathen chu eiho vaihop tabang hilou, akisih nau, akana o chu hin athong jeng in kangai ngam poi. Hiche Pathen chu hi, Pathen loupi ahi na. Henge. Hiche nute ho, lungmonna ding hetsahna jama, kasin jingkah pat a, lungleng lauvin tauvin e. Hiche kikou ho hung hi jongle, nu nao chapang meithai ho kana chu Pathen asan ding ahi na. Hiche tu pung 4 chan a kinga kinem hi a, tu chu thu chu hung um e. Henge, kipa. Asei lai ta hin khonung um vale. Henge.